kasasag ti panagbiag mi ay rigat lati kalak aman mi pudno dayta ti kay nga tamamati. Biag ni iti Amerika, di pa'y magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut nagkibulsa. Nung nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang credit card la ayan tinamnama nulakit na pintas ti credit history kaka. Kasasag ti panagbiag mi ay rigat lati kalak aman mi pudno dayta ti kay nga tamamati. Kastoy ti biag ni iti Amerika, di pa'y magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut nagkibulsa. Nung nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang na credit card la ayan tinamnama nulakit na pintas ti credit history kaka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, di pa'y magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut nagtibulsa. Nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang na credit card la ayan tinamnama nulakit na pintas ti credit history kaka. Credit card la magyantap kita ka wen kastoy ti biag ni iti Amerika.